Nangangaraba yana an pira nga grupo han driver ha syudad han Catbalogan tungod han naghihinataas nga presyo han gasolina ngan iba pa nga mga produkto petrolyo. Sumala han pira nga mga driver, kulang para panigasto ha ira pamilya an ira nahiuuli nga kwarta, labi na kon may mga nangingiskwela nga mga anak. Ha pagkayana, napipiritan daw hira pagdugang hin 5 pesos nga sukot tikang ha regular nga pamasahe, samtang diri pa nabalik an regular nga presyo han mga produkto petrolyo. Kuri na an pasada kay di na gud amon kita, di na gud sapat it amon kita, di na sapat it amon pamilya kay mahal na gud an gasolina. An amon ito nahangyo nga han mga pasaheros nga nagkuan kami hin 5. Bali, an amon 25 nga pasahe, himuon namon nga 30. Tubtob la ito nga pag humabubo ngani an gasolina, pwede na kami ito mabubo an pamasahe, mabalik naman an normal. Habang hataas pa iya, mahimo namon nga 30 an amon pamasahe. Nag-start na kamo ha, nag-add kamo 5 pesos? Oo, nag-start na kami siguro kakulop. Kumusta man po an reaksyon hiton mga pasahero? Okay man la hira, waray problema. Naruruyag man hira nga sugad ito nga kondisyon na hira. An iba, di nahatag. An iba? An iba, diri nahatag han 30, 25 gud la. Kon humatag han 25, karawat na la kami para waray may masiring. Haluyo hini, pira naman nga mga commuter an napipiritan han dagdag pasahe, pero may iba nga sakto la gihapon an ginahatag ha mga driver. Kami, mapasahe kami kon may-ada na iya kuan nga, ano pa, regulatory ha tikang ha kuan, kon bisan nagmahal, may-ada gihapon kuan. Okay la ha imo, bisan magdagdag hira presyo? Okay, kuan man la ito ha ira. Kay kairo man la ito mga driver, gasolina. Ha pagkayana, pira nga mga pedicab driver an nagpapatuman hin 5 pesos nga aumento han pasahe ha Catbalogan, bisan kon diri aprobado han LGU, tungod daw han ira kakuri nga ginaabat, samtang diri pa nahamubo an presyo han gasolina ngan iba pa nga mga produkto petrolyo. Ini nga balita, duro tayo an DTX 500, an makusog pangontra high blood pressure ngan diabetes. Ini hi ka K5 Emir Habulin para han kampiyon nga balita, serbisyo publiko ngan kaliawan ha syudad han Tacloban nga nabug-os nga Sinirangan Visayas, K5 News FM.